Ah, jorok TV. Cebok TV. Oke, selamat ya buat Cebok TV. Mudah-mudahan lebih bergairah lagi, lebih semangat lagi, lebih inovatif lagi, dan penontonnya semakin banyak. Oke, buat Cebok TV sukses selalu. Hai semua, perkenalkan nama aku Lima, aku adalah penceramah dan motivator milenial. Nah, pas banget nih teman-teman, ada channel namanya Cebox TV. Itu bagus banget channelnya, tentunya bermanfaat banget dan inspiratif banget. Buat teman-teman jangan lupa like, comment, subscribe. Dan doanya nih buat Cebox TV, tentunya semakin eksis banget, kontennya semakin banyak viewersnya, biar bisa menginspirasi banyak orang. Sukses terus buat Cebox TV. Jangan lupa apa tadi? Like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa. See you everyone. Ah, si Mamat nih, giliran dia jaga, ada aja alasannya. Sakit perut lah, itulah, dibilang vertigo lah. Aduh, kena lagi gua nge-backup dia jaga nih. Udah malah tempatnya angker banget lagi. Kalau ada teman, gua anggap saudara hari ini. Lu po? Enggak, paling sini. Gue jaga malam ini. Jaga? Iya, si Mamat nggak jaga. Lu kebun orang lu jagain. Buset dah. Bini lu jagain. Diapain kek? Nih. Bawa apaan tuh, Bok? Kue dari Belanda. Wah. Boleh tuh, Bok. Lu punya duit nggak? Udah beres tar, Bok. Lu gajian lu transfer gua. Siap. Lu coba nih ke Belanda nih. Mana? Nih. Lah kok kecil banget, Bok? Itu dong, yang utuh dong, yang utuh. Nih lu taruh di minyak, gede. Yang utuh dong. Nah, itu baru. Maka? Wah, enak banget, Bok. Lu beli di mana, Bok? Temen lu. Emang bener-bener lu, temen sejati. CS sama gua lu. Lu lahan. Gua pokoknya selama gua jadi temen lu, gua nggak mau nyianatin lu, coy. Nggak mau gua nikung lu kayak pembalap yang nggak ada bannya. Ya, lu tenang aja dah sama gua. Gua demen tuh omongan tuh. Gua pegang omongan lu. Iya. Alamat Cukong nih. Haji Kosim. Gimana ya? Bang, maaf dong. Iya, Non. Mau nanya, tahu rumah ini nggak alamat ini? Ini rumah mah Haji Kosim. Udah apa bahasa, Non? Dari sini, yeah. Non lurus, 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 mentok tuh ada pertigaan, ambil kiri, ambil kiri, lurus, deh, salah Non, lurus lagi, lurus, pertigaan, ambil kanan, lurus, lurus lagi. Mentok lagi, ambil kiri, lurus, lurus, aduh, bingung saya, banyakan lurus, mentok, kiri, kanan. Saya kagak tahu, Bang. Udah, tenang aja. Pokoknya beres. Gimana kalau saya anterin? Ada boleh, motor? Iya, iya. Ya. Boleh. Mau nganterin? Iya dong. Iya, iya. Ya tunggu udah. Bentar, saya ambil motor dulu. Oke. Saya tunggu sini ya. Asik, ada yang mau nganterin. Ini. Apa ya? Apa? Mau kemana? Mau ke rumah Wa Aye, Haji Kosim. Coba ini tadi kasih alamat tadi sama yang abang-abang tadi itu. Ngapa? Bisa baca. Ah, nggak bisa baca. Bisa baca. Gimana mau baca mata merem? Hurufnya rontok. Oh, hurufnya rontok. Mana? Jatuh. Iya jatuh. Aur-auran ya? Nah, iya. Iya. Ambilin lagi lah. Ambil dulu. Ambil dulu. Buang. Buang. Ambil lagi. Buang. Buang. Templok itu di mata. Gimana? Itu alamat uak saya. Iya. Nah, ini mah gampang. Kaget gue makan jengkol, makan pete. Ini dekat banget. Dekat. Kagak nyampe 5 menit. Beneran? Nyampe. Lah tadi kata dia jauh. Si Otoy. Kemarin aja nenek-nenek habis ditipu sama dia. Oh gitu. Wah, kemarin ada orang dari Sulawesi, dari Kalimantan. Kagak bisa ke sini. Kenapa? Disasarin sama dia. Disasarin? Oh. Emang tukang bohong deh ya. Mending ikut saya. Iya. Boleh. Bener nih? Iya. Kemah. Mau nganterin? Oh iya dong. Iya, dekat nih. Oh, dekat. Kagak jauh. Dah, ayo. Ayo, yuk. Ayo. Yuk, yuk. Iya lu bego. Bego. Iya. Mau kemana Lah, kita? sono. Sono, no. Duluan Iya. dah. Iya, ayo, yuk. Nanti saya nyusul. Lah, katanya mau nganterin. Nanti belak. Gimana dulu mau apa? nyusul? Duluan. Ayo anterin, terus ayo dah. kagak tahu. Ya, Aja dah. Iya. Apa jadi bolak-balik? Bang, tunggu bang. Aduh, jangan ditinggal, ntar saya nyasar. Ah, tenang, Po. Motor udah aman, Pak. Ada nih, Po. Pokoknya beres, Yan. Bah, kemana sih, Po? Wah, si Doni. Kata teman setia. Soib. Nggak mau mengkhianatin. Dasar kampret. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bang Opi Kumis, kebetulan sama Doni nih. Saya Doni Cebox. Oke. Itu mengucapkan mudah-mudahan Cebok TV berprestasi yang bagus dan mendapat ide-ide yang menarik dan mudah-mudahan selalu sukses dan menjadi satu konten yang bermanfaat buat masyarakat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tahu bulat digoreng dadakan 500-an.